Concerning min kɛ kɔr ji̱ tuɔɔk kä Nasir. Kɛ kui̱ kuäär nɛ guic kɔnɛ kɛn ni dɔ̱ŋ ca trap in kä dibabni nɛ wäl kɛɛl. Kɛn kua̱r tëë kun naalɛ tin te kä Nasir tëë bi na bɛ thuk. Dɔ̱ŋ ci kɔn ŋa̱c dɔ̱ŋ ca kɛ naŋ, ca kɛ bɛ rescue. Ci na ruac kɛn White Army, kɛn nɛy kula Nuer community elders, something like county commissioner, maybe ci dɔ̱ŋ ca kɛ naŋ. Ca ni kula 100% ca ku naŋ, kä kua naŋ. So, ci kɔn go̱r ku dee kɛ jiɛɛn. Kɛn nɛy dee mun ku gir kɛ Nasir ku ba gan Nuer bi näk, ca gir kɛ Nasir kɛ government agent. Thilɛ kɔn government kä South Sudan. Cikɛ bä kä Nasir kɛ wun nɛ kɛ government. Bä kɛ Nasir la kɛ ji̱ kur ku ba bi destroy ni ciɛŋ. Any element of Salva Kiir mi ca nööŋ kä Nuer County kɛ Nuer area kɛ enemy, cikɛ ji̱ government. Thilɛ kɔn government kä South Sudan. Ɛn thok duël community bɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ bia rɔ protect kä area dun. We don't have a government kä South Sudan. Kɛn element of Salva Kiir kɛn diaal whether ji̱ Nuer tin ca nööŋ kä Nuer County mi ruac la Nuääri. Kɛ ji̱ tɛɛr cikɛ bä ala National Army, thilɛ kɔn National Army. Kɛn diaal kɛ national problem. Kuk deserve ni wä dee kɛ näk. Ɛn wä ci na yieth kɛ Nasir ɛ good news. Am ci kɛn a bɛ leŋ gaat gan kɛ mi wee ŋot kɛ tëk. So mi ti na mi ci ko̱ tuɔɔk la tëëk a lat ɛ issue ti la tuɔɔk kam ni nath ti la prevent kɛ cikɛ ba happen. For sure kɔn 99% ti kɔn nhɔk kɔn ɛ dee kɛ survive. Cakɛ dee luny. Dee kɛ dhil näk, they have to go. Kukɛ ji̱ tɛɛr. Cakɛ dee pɛl. Thil way out. Kɛ cik ni ji̱ ŋuan kɛn bi näk ca cieŋ bi destroy. Ci kɛn cieŋ moc kɛ pollution. Dholi diaal ti te kä Nasir area. Thil nɛy ti ti thi̱n. Dholi diaal ca kɛ wec ni wal. Kɛ kui̱ kɛ bikɛ la kɛ ji̱ kuur yieth na all the time. Ci kɛn insecurity, ci kɛn brave kɛ puɔ̱ny kɛn kɛ insecurity themselves. We don't need them. Ŋäc kɔn ɛ ko̱r la tëëkɛ survival, la nath survive, ci nɛy diaal ɛ li̱w. La ti̱i̱ kɛ baŋ kɛ nature mi kɛn ti cap kɛ bi li̱w. And then bi dhil kɛn. La tuɔɔkɛ. Kɛ nɛy tɔ mi ca kɛ lony ɛ cikɛ jiɛɛn la wä ca kɛ airlift, ca kɛ naŋ kä Juba kiɛ Malakal. Kɔn thilɛ riɛk, ci kɔn ko̱r an tɛr. It's okay. Ba kɔn lɛ guic bä la kɔn nɛ dee na lɛ päl. Kɛ guic kɔn White Army wa guic kɛ wurɛ nɛ kɛ nɛ ci na päl. Of course, ci kɔn a dee päl mɛ yieth kɛ kui̱ kɔn kɛ kɛ mɛ kan nɛ kɔn päl kɛ 2013 nɛ kɔn ca kɛ näk door to door. Mi kɛ government ŋu nak kɛ na door to door. Why? Na bɛ nööŋ very soon. Whiskey Dino, long time my friend. Mɛ nak nɛ kɔn kɛ 2013. Ci kɛn kɛ päl. Mɛ duɔ̱ɔ̱r Riek Machar kɛnɛ element of SPLM kɛ cäŋ bä kɛl kä pay wɛrɛ 2013. Duɔl ni Nuääri. Ɛn duɔl ji̱ SPLM guic kɛn concern kä within SPLM. Wu Bush mentality ba transform. Bi na lɛt ala wec mi tekɛ independent, ala wec ci kɔn tekɛ independent state. Ɛn ji̱ kɛn a look. Mëë jɛ nɔmɔ ko̱r ka näk ni nɛy tëë duɔl kɛ Gat Machar ni ba bɛ go̱o̱r kɔn thuk duëli. I̱ ci Nuääri kulä. I̱ ci Riek Machar kulä. Ca student ni kɔn ca näk duëlikiɛn kä hotel room nikiɛn. Ca mɛn Nuääri ca näk, ca gaat Nuääri ca näk, ca Nuääri ti disability ca näk. And then mi ci ruac kɛ thok Nuääri ba jɛ bɛr. Di cɔl i̱ government. Nɔmɔ government. Nɛ kɛn kɔn la cikɛ government, nɛ kɛn kɔn la ɛ tɛr thuk duëli. Ɛ thok duël diɛn kan ɛ thok duël Nuääri jɛn nak kɔn. Thil diɛn ciɛ politic. Kɔ mi ɛ politic. Di kɛn pursue ni Riek Machar, di kɛn ɛ kɛp kiɛ di kɛn ɛ näk kiɛ ni idiɛl kɛ kumɛ ɛ ku for sure. Di kɛn kɛ kɛp, di kɛn kɛ näk. Ca lɛl kɛn. Kan lɛl ku ciɛ government mɛ run kɛn ɛ mɛn tam ciɛ government. So ganɔ bi kɔr la thuɔk. Confusion ɛ jɛn moc kɔn kɛ lia̱a̱. Tëëkɛ nɛy ti go̱o̱ri position ni. Ti cɔl mi ci government ni ɛ government tin ku kɔn la moc confusion la Nuääri kɔn tin te rɛc ti kɛ nɛy diaal te outside tin pany lo̱c jɔk. Lat kɛ confusion. Kɛ kui̱c kɛ go̱o̱r an nɔɔdɛ kɛ. Bi community in bi thin bi na been educate wrongly, i̱ government is working. Nɔmɔ jɛn confusion bi kɔn identify kä point ba put to place, ba put to an end, ci kɔn go̱o̱r ba happen nyɔk, bi kɔn ba na confuse. Kumɛ ni kɔn confusion kä nɛ kɔn tin te nɔŋ ci kɛt jek la wä position seeker. Tin go̱o̱r yio̱w kɛ riɛm Nuääri. Tin guic ɣöö riɛk ɛmɛ ci mi wëë thuɔ̱k thim bɛ jek a te thi̱n nɔ Nuääri li̱w bä duuni kulɛ jek. Kɛn moc kɛn nɛy diaal moc kɔn problem. Ɛ kɛn kɔ ɛ kɛn nɛy diaal moc kɔn problem. Kuël ɛ tëëdiɛn tämɛ. Mëë dan lɛn nɛ naath thilɛ mal. Ɛ mal jathin ɛ thilɛ mal ɛ mal jathin. Ɛ mal ni bi lar kɛ riet garɛ di liŋ ni jɛ ko cal ci liŋ jɔw ran ɛ mal. In reality ci di̱t ni min ci liŋ. Ci di̱t ni min ca sign la paper. Di̱t ni min ca implement. Ɛŋu ca implement? Thilɛ mal. Thilɛ kɛl mi ca implement cäŋ kɛ kɛl. Nɛ kɔn diaal tin ci wä kɛ kui̱ mal kä Jubɛ. Kuɔlɛ tëëdi right now mɛ lɛ nɛ yɛ mɛ dan. I̱ thilɛ mal. Mɛ lɛ na la yɛn. Ɛŋu yɛn na la jɛ mɛ kä ci mal ben? Kɛ yɛn part of the government. Why ɛŋu yɛn na la jɛ? Min ji̱ tuɔɔk kä Nathir ɛ duŋ ɛ kam White Army kɛ ji̱ tɛɛr tin kui̱ kɛn kɛ. Ci ji̱ White Army, they are not part of SPLM-IO. SPLM-IO, by the way, ɛ part of the government. White Army thilɛ kɛ connection kɛ SPLM-IO whatsoever. Mat kɛ ni ɣöö kɛ na Nuääri. White Army kɛ Nuääri, leadership kɛ IO kɛ Nuääri. Ɛ jɛn a mat, ɛ jɛn a mat kɛ rɔɔdɛ. Thilɛ kɛ connection whatsoever. Thilɛ kɛ connection. Yi̱n kɛn kɛ ji̱ tɛɛr. Ji̱ SPLM-IO dee tha̱a̱ny kɛ peace. Nɛy ti kɔn ti yieth kɛ White Army kɛ partner kiɛn kä peace agreement. Kɛ ji̱ kɛɛl ka kä Jubɛ. Ci kɛn Salva Kiir ci kɛn consider together i̱ the president. White Army cuŋ dhɔr kiɛn. Kɛ Nuer life kiɛn Nuer interest kɛn protect. Thilɛ kɛ connection kɛ SPLM-IO whatsoever. Mat kɛn Nuerism. Salva Kiir mi yɛn ɛ Riek Machar wala yɛn ɛ ŋa̱a̱ni yɛn ɛ nɛ nɛɛkɛ. Thilɛ kɔŋ wuthin kɔn ji̱ White Army thilɛ nɛ wuthin. Thilɛ nɛ connection ma nɛ ni Nuer community kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö kɔn Nuer ruac nɛ kɛ thuŋ nath. That's it. That's all we share. Thilɛ diɛn ma nɛ. Gɔn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ba lat bä wä lɔc nath. Kur mɛ ɛ kur Nuer community agɛn diɛŋkani. Kumɛ te kä Jubɛ ciɛ government, ɛ system diɛŋkani. Ciɛ government. Ɛ system diɛŋkani ciɛ government mi te kä Jubɛ. Nuer community yi̱n yɛn kɛ system diɛŋka mi ci riɛlikä mi näk Nuäär. Kä kɔn nɛy diaal tini. Kä nɛy ti kä Nathir mi ca kä airlift, United Nation ca kä naŋ kä Jubɛ. It's okay. It's okay. Mi ca kä naŋ ci kɛn kɛ ci kɛ survive kɛn kɔn kɛ näk. Ɛ jɛn ɣöö mi nation cɛ jɛ jak. La ti kɛ gua̱a̱ bi li̱w ji̱, la gua̱a̱ ci kɛ gua̱a̱ bi kɛn kɛ ji̱. Di cu rɛy, di ti rɛy rɛy kä mi di̱i̱t. Di ti rɛy rɛy kä mi di̱i̱t. And then di ti kɛn, cikɛ kɛn kɛ ɣöö thil kɔn mec ti ɣɔw. Dee kam raar rɛy dibamni. Mi ca ben airlift United Nation. Ku ci SPLM-IO cɛ ben ku kɛ Nuääri, therefore ba rɛy dee liŋ. Thilɛ riɛk, thil moc kɔn kɛ rual kä naŋ kɛ. Bikɛ lo̱w ruac kɛ mi ci tuɔɔk kä Nathir kɛ nɛy ti ci survive. Kɛ wut in ca naŋ cɔl Majur, ci ram mi dee pɛl, kɛ ci ram ci na thuk. Kɛ ɣöö kɛn cäŋ ben go̱o̱r bɛ li̱w mi ca bɛ naŋ United Nation. Ci kɔn kɛ moc kɛ, ci kɔn tëk tëk, ci kɔn safe. And then kɛ ɣöö ci kɔn wä kɛ bɛ raar. Kɛ ɣöö ti White Army thi̱n gua̱a̱k kɛ bɛ raar thi̱n. Karɛ nɛk. Mi ca go̱o̱r nak kɛ dee nɛk tham dee thil ram dee kɔn ŋak. It's okay. Kä kula tëëkɛ survival ci mɛ lar kɛ nhiam. Ɛ kɔn thilɛ mi thilɛ kɔn wany ni kam ni kɔn canɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdan. And then bi kä wä. But ci kɔn ni go̱r nyɔk kɛnɛ Salva Kiir kä area. Kɛ puɔ̱ny kɛn kɛ insecurity kä area ni kɔn diaal. Kä ciɛ Nathir kä rɔ ba liberator bi ni gua̱th diaal kä Nuäär cakɔ go̱r kɛn element mi SPLM kɛ ji̱ tɛɛr. Mi tëëkɛ Nuäär mi ŋuɔth thi̱n, tëëkɛ government mi tëë thi̱n. Mi wul ya jek. Thilɛ Nuääri ti nyieeny kɛ kui̱du kɛ ca jɛ näk. Kä nɛy tɔ̱ cakɔ kuɔny kɛ la waŋä ni kɛ kɛ ji̱ tɛɛr. Whether ji̱ Nuäär mi wa ji̱ näk. Ɛ ti kui̱ ji̱ tɛɛr bi cie muɔr bi näk. Ca ji̱ kuɔny waŋä ni ji̱. Kɔn thilɛ kɔn ruanyni mi ca kɛ naŋ, it's okay. Let them go. Ɛ kɛ wä. But yɛn Nuääri diaal tin ŋot kä Jubɛ kɛ yɛn tekɛ government, my friend. Ala wu ŋa̱cä jɛ ci mɛ ŋäcä jɛ loc nath. Kɛn ŋi̱th nath ci rɔ cieny education. Cɛ ŋi̱th nath kɛn lɔc nath cɛ cieny. Ɛn raan go̱o̱r ni mɛn bɛ jek kärɔadɛ. Ci kɛɛr gua̱a̱th mɔ ca ciɛ mɔ rɔ näk thi̱n bi wä thi̱n. Ci mɛ loc Nuɛɛri kä Jubɛ mɔ bä rɔ go̱o̱r la̱t. Ram mi tekɛ ŋi̱eth Nuɛɛri kɛn lɔc Nuɛɛri kɛn rɔɔdɛ cieny kɛ education. Cɛ dee lät kä Jubɛ. Dee rɔ dhil tekɛ Nuɛɛri ka̱n tekɛ area dun di cieŋ kɛ White Army kɛ wä di ko̱r tey tɛr. Kä ti kɛ PhD kä ti kɛ master degree. Ku ci dee bɛ riaŋ kä rɔɔdu ji̱ nɛn kun kulɛ cuuc. Wi̱i̱ system mi näk ciɛ mɔɔri bi support. Ram mi tekɛ lɔc Nuɛɛr ci dee wä thi̱n, ci dee wä thi̱n. Dee ti kɛɛl kä ka̱n ni kɛ, dee ti kä ka̱n ni kɛ wa cuc Nuɛɛr White Army dee cieŋ kɛɛl kɛɛl. Ku dee ji̱ bä ti kä Jubɛ tɛk against the Nuɛɛr. Mi lɛti kä Jubɛ ji̱n lɛti government yuɔth kɛ ni ji̱ ci ŋäc. Ba dee run bi wä ŋa̱c mi ci ŋa̱c walɛ bi ŋa̱c mɔlkä mi kɛn ŋa̱c mɔlkä bi ŋa̱c thaar mi kɛn ŋa̱c thaar ŋɔ̱a̱ŋ bi ŋa̱c mi wä ŋot bumkä. Ɛ system ti kä Jubɛ. Thilɛ government mi te kä South Sudan. Mi naan ɛ system diɛn kane against the Nuer. Confusion jɛn moc kɔn kɛ jɛn moc kɛ jɛn cuc kɛ Nuer mu. Ku nɛy diaal, nɛy diaal moc na confusion kɛ nɛy diaal lɛt tin go̱o̱r yio̱w kɛ riɛk tin Nuer thin. Duŋ guic kɛ kɛ nɛy diaal tekɛ regime, duŋ guic kɛ kɛ guic tekɛ Nuer la White Army. Then Nuer cikɛ dee cuc kɛ dee kui̱ kɛl. Mi te ja̱ŋ kui̱ kɛl. Te na rɛ cu thuk kɛ wɛy nɔ thuk na rɛ jɛ. Wuni yɛn White Army. Kɔn diaal kɔn White Army. Kɛlɛ banɛ coordinate kɔn diaal. Ji̱ Kɛny kɛ Lɔw kɛ ji̱ Pangak amɛn Western Nuer. Banɛ coordinate kɛl system, kɛl system nɔnɛ kɛl. Ɛn gua̱a̱c cɛ do̱ bi cɛ wä nhial Abraham yɛ tuɔɔk ɛn kɔn ɛ duŋ ɛn kɔn diaal. Wuni yɛn min dee mi go̱o̱r kɔn banɛ survive bi riɛk Nuɛr bi cuuc. Bi kɔn Nuɛri tin ku regime support ban kɔn identify kä bi kɔn kɛ guic, bi kɔn consider, bi kɔn declare kɛ ji̱ tɛr. Mi cuc kɛ Nuɛr kä kan ni diaal kä ti kɔn naath ku na represent government mi government ti na dee cuc kɛ dee kɛ na bɛ mi riɛk tuɔɔk. Nɛy tin wuni cuanɛ kɛ support kɛ ji̱ tɛɛran. Nɛy ɛn ram mi ŋot lɛt under Salva Kiir gua̱n tɛɛran lɛt ɛn yio̱w thilɛ ram mi kuɛ represent. Kɛ kɛn kɔn kɛ kuany. Thilɛ kan kä kan dun, thilɛ kan commissioner mi ca min kuany. Kä state dun thilɛ governor mi ca min kuany kɛ election. Ɛn ram mi kɛn gua̱a̱th mi dee gua̱a̱th kuany ram ɛn gua̱a̱th mi dee kuany kɛ election ram mi ci ɛn kuany kɛ election ti diaal kua puɔ̱ny ni kɛ. Ku bi rɔ ko̱n nɛ kɛ Salva Kiir ba wä nhɔk ba wä bi nööŋ yiɛ i̱ ram mɔ i̱ minister kɛnɛ mɛ, ram mɔ ɛ commissioner run, ram mɛ ɛ governor run. System ci kɔn go̱r. Nɛ i̱ dee lɛt kɛn i̱ yio̱w kɛ cuɔ̱cdan kɔn wɛrɛ. Bi raan ben ŋäc kɔn thok duël an ram mi ŋäc kɔn ni wal bɛ ben bi kɔn cu kam nhial ci jɛn. Lɛt ni yio̱w kɛ bɛ riaŋ, bɛ riaŋ. Bɛ yio̱w kɛ bɛ kɛ jek, bɛ business bɛ kɛ la̱t, bɛ ji̱ dhuaarɛ bikɛ gɔw kɛ di la ji̱ dhuaarɛ. Yɛn the rest bia cuuc bɛ yɛ kac kac. Ɛn kuäär bɛ yɛ nöŋ ni mɛ. Thil mi nööŋ yɛ cäŋ a kɛɛl. Lɛt ni rɔɔdɛ kɛ kac ni kac. Commissioner kɔn kɛn diaal lɛt ni kɛn ro̱o̱d ni kɛ thil mi lɛt kɛn kɛ Nuer community thil duel gɔr kɛ county. Insecurity everywhere näk naaru thilɛ caari thilɛ duel wal. Tɛ tɔk kɛn diaal bä thilɛ kɛ di cɔl da̱a̱ government kä South Sudan. Nɛy tin mɛkɛ ni yio̱w kɛ cuɔ̱c Nuääri wuni banɛ divorce kɛ kɛ. Ci kɔr bi connect kɛ kɛ. Community la support ram mi cuŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ci bi support ram mi cuŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr. Nɛ mɛ jɔc jɛ like one, two, three, ɛŋu dee na nyɔn. Kɔn the only solution kɔn Nuääri dan bi thuɔɔk kɔn Nuääri banɛ divorce kɛ nɛy ti kulɛ kɛ regime ci kɔn kɛ go̱r. Ci kɔn bi support bi kɛ rɔ support kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ nyɛn the whole way community bɛ survive. And then mi lɛ kɔn confusion ni ram mɛ ran dhuaarɛ bɛ support. Cäŋ lat ni meeting bɛ nyuuth nhiam mi yɛ kuäär. Bi na ti den fat puany kɛ jɛ. Ɛn gua̱n tɛɛr mi lɛn rɔɔdɛ yio̱w. Gar kuäär ni ciaŋ ro̱l Nuäär la lɛn nath kä ca lɛn rɔɔdɛ kä. System Salva Kiir ɛn kuäär mi ca cɔl kuäär lɛn rɔɔdɛ kä. We don't need them. Nɛ mɛ ɛ duŋdan kɔn the White Army kɔn group of Nuäär tin tekɛ Nuäär interest. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl cuanɛ nɛy ti nakä kɔn ti kuk Salva Kiir support. Cuanɛ cuŋɛ kɛɛl. Lo̱ŋ nɛ kɛ ci kɔn kɛ go̱r. Ɛn ni ka̱n kä kɔn Nuäär nɛy diaal cikɛ cieŋ kä ka̱n ti kakä UNMISS. Bikɛ jiäk in big number ka kä Kenya, ka kä Ethiopia, ka kä Uganda. Amɛn Sudan a thin. The entire population thilɛ jɛ kä ŋa̱t kä area ni kɔn. Nɛy diaal cikɛ jiɛɛn wi̱c kɛ wi̱c tekɛ ko̱r, wi̱c tekɛ both, thilɛ government. Nɛy ti mɛk ni yio̱k in the name of to be a kuäär. Kari. Lɛm ni wäŋ kɔn. Cuanɛ baŋ support. Nɛy ti lɛm ni wäŋ kɛ cuanɛ kɛ support. Long, long time. A yieth tëëdi. So, mi guic kɔn ti diaal tëëdi ka from John Garang to Salva Kiir. Ɛn tamɛ to Salva Kiir wek kä Bol Mel. Ci South Sudan ca jiäkni jɛ diɛn ka ni ɛ duŋdiɛn. Kɛ kui̱ kuɔth thilɛ kɔn nɛy ti gɔw ti lät kä ti te nhiam kä politic. Ci nɛ kɔn dan nɛy ti thia̱a̱ ti thɔl luɔt ti lo̱k ro̱o̱diɛn. Lakin wä lät kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛl bikɛ däk piny kɛ kui̱ kuɔth thilɛ kɛ understanding kä mi lät kɛn. Kɛ nyir. Cikɛ nyir lɛ la politic. Kä na mi cia ri position to be a politician ni cia. Disagreement kam ni kun kɛ very simple ku bien kä solve out. Cɛ gua bɛr naŋ. Compromise jɛ number one. Politician kiɛ mi politician la bɛ compromise bɛ la nhiam. Nɛ kɔn thɔl kɛn compromise kɛ kam kiɛn. Raan duɔ lo̱k bɛ duɔ kac raar bɛ cu lat ni mi wä nɛ bɛ cu wä gua̱n tɛɛr ɛ cɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ wä bɛ na yieth kɛ jɛ bɛ wä mat kɛ jɛ bɛ wä luny jɔk nöŋ ɛ ko̱r. Kä ka̱n ti kɛ wä bä ram bɛ juɔc raar. Ɛn nɛ mɛ jɛn ɛ ci nɛ kɔn ridin nɛ kɔn ti kɛ ridin educate kɛ jɛ. Ɛn ku kɔn lɛ hurt kɔn Nuer community. Nɛy ti ku kɔn lɛ ŋäth tin puɔ̱ny kɔn kɛ. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn moc kɛ problem. Ni mɛ yieth na ro̱l Nuer kɛ nɛy kɔn diaal tiee ku na lɛ recruit kɛ bɛ na yieth kɛ Salva Kiir ro̱l nɛ Salva Kiir jɛ Nuer nɛ kɛ 2013. Kɛ kɛ nööŋ ko̱r tɔ̱nɛ kɛ ka̱n ni kɛ lo̱k kɛn ŋak mi tekɛ area bɛ nɛy juɔc raar bɛ juɔc raar kɛ ko̱r. Ni mɛ area da duŋ dhɔaara cɛ nɛ go̱o̱r ŋak. Is that how we run politic country like this? Ci jɛn wee kua politic ran kɛ jɛ. Politic compromise. Mëë ci tuɔɔk pan kam ni kun ni yɛn ci yɛn a lan ni jɛ walɛ. Ko pan ɛ pan, walɛ walɛ. Walɛ bia ruac kɛ cäŋdɛ kɛ duŋdɛ. Pan cɛ mi cɛ dueer cɛ kuoth du cɛ du thi̱n di wuɔr gua̱n di̱t. Irun bia tekɛ plan kɛ kui̱dɛ ɛn wun ɛn tamɛ. Mi wee cop irun bia tuɔɔk ni min cɛ rɛl kä. Nɛ kɔn thil kɛ compromise. Raan duɔ lo̱k bɛ lo̱k cɛ luny kä min cɛ lo̱k kɛn kam ni raan bɛ ci wä gua̱n tɛk. A jɛn ku kɔl a moc kɛ riɛk ɔ. A jɛn moc kɔn kɛ riɛk ɔ. Community Nuäär jɛn cuc kɛ jɛ mɔ kɛ thil kɔn nɛy ri ti nhiam nɛy kɔn diaal ji̱ kɛ nɛy ri yuay ran ni jiacdɛ. Yuay ran ni jiacdɛ. A jɛn kɛl ji̱ kɛn a chief. Kar wec Nuäär di̱t mi dee kɔk kar kɛ jiac ram kɛl. Ki jiac nɛn tɔt. Ŋäc kɔn kä culture ran Nuäär cɛ mi̱th kɛ ruaadɛ. A kɔn mi̱th ni diaal mi ji̱ ram mi di̱i̱t ki ram mi tëë puɔth thi̱n jɛn bi kul mi̱th kɛ jak yɛ. Jɛn ciaŋ cieŋ kɔn duŋ kɔn dɔ̱ŋ kɔn. Kɛn man dɔ̱ŋ kɔn. Kɔn riɛkdan duŋ jian ɛ bɛ like one, two, three to me. Ɛ like one, two, three. Man kɔn clarify ni problem ni kɔn. Nɛ kɔn lɛt kɛ regime kɛ Nuer problem. Ku lɛt kɛ ni ciaŋ ku Salva Kiir bɛ survive. Cikɛ lɛt ku Salva Kiir ba joc. Kɔn the rest lɛt kɔn Salva Kiir ba joc. That is then ku tam diit ku lɛ delay kɛ jɛ. Ku ji̱ nɛ kɔn cikɛ cuɔ̱ŋ kä key kamdan kɛ Salva Kiir. Mi wun a wän bɛ kɛn a ŋa. Kä kɛn the same people te la Salva Kiir jɛ Nuɛri näk. Kɛn now kɛn the Salva Kiir protection. Nɛ wa jɛn la problem dan kɔn ka Nuɛri. A jɛn la problem dan. So ci gua̱a̱rɛ jɛ thiak. White Army kɛɛliw kä Jikäny kä Lɔw kä Pangak kä wä Western Nuer system ba kɛɛl. Riɛkdan kɛ Nuɛri kɔn ti lɛt kɛ regime. Kä ka̱n ni kɔn diaal kä state diaal cieŋ kɔn thin kä la riɛkdan tɔnɛ. Kɔn mi wä kɔn divorce kɛ kɛ bi riɛkdan bɛ thuk. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl a White Army banɛ support ni puɔ̱ny kuur kɛ go̱r kɔn regime change ci kɔn go̱r ni peace deal kɛ Salva Kiir kɛ Salva Kiir thil peace mi go̱r kɔn kɛ jɛ. Ci kɔn peace go̱r ti kɔn kɛ willing to do something. Muk kɔn dan distance kɛ nɛ kɔn tin mat confusion bi riɛkdan bi thuk. But muk kɔn ŋot kɛ kɔn support. And then riɛkdan bi kɔn rim ni jɛ la wä cɛ bi cuɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ jɛ mɛn luɔk la wä nɛ nɛ ko̱r kam ni kɔn dhori kɔn bi na ba dee lo̱ny kɛ na thɛr. Ba ben ba naŋ kɛ ba naŋ kɛ lo̱ŋ cuk ba naŋ kɛ Akobo County. Kuɔth diaal wec kiɛ te Nuɛri kɛ bom thin. Ɛ ɣöö ba power Nuɛr ba dismantle politically through Nuɛri kiɛ. Irun kɛnɛ diaal kɛnɛ tekɛ peace deal kɛ Salva Kiir. Mi guic Gat Machar kɛnɛ diaal kuɛ Gat Machar support kɛ peace mɛ, fake peace mɛ. Ɛ ɣöö ba power base kä Nuɛr ba kɔn dismantle. Irun Gat Machar ba woc without any undermine ba yɔt. Min ji̱ tuɔɔk kä Nathir. Ɛ test kɛ ɣöö nɛ ba guic ji̱ Nuɛr tekɛ power. Kä nɛ kɔn ci kɛn ɛ ŋäc ɣöö nɛ ɛ power base kuan kɔn destroy ni ji̱. Run ba raan woc ɛ yuc ci kɛn ɛ ŋäc. Ɛ kuala ni ɣöö nɛ ba protect ci kɛn ɛ understand. Ai. Kɔnɛ lɛm ni wäŋ kɔn. Wuni lɛm ni wäŋ kɔn. Ci gua̱a̱th mi di̱i̱t ci kɔn la̱t kɛn i̱ diaal kɔn support kɛ politic. Mi kɛn political affiliation di, I mean, mi kɛn future ni kiɛ their desire to be leader. Ko kɛn achieve ci Nuer community ba bɛlɛ. Kiɛ bi kɛn blame. Ba blame ni their action kä politic. We did our part as a Nuɛri, ci kɔn riɛm di̱i̱t ci kɔn la piny, ci kui̱ ci gaar bä buɔ̱m Nuɛri jakä nɛk kui̱ kɔn nɛ banɛ cuɔ̱ŋ jɔɔ leader kä. Mi tëë mi fail leader ci Nuɛri community. A lack of political will kɛ ram puɔl kɔn support. Ci problem dan. Kɔn Nuɛri teni, mi ti kɔn ram mi lani mi go̱o̱r Nuɛri jɛ, derɛ kuɛr jɛ kɛ run. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ näk na rɔ kɛ ko̱r, näk na rɔ, näk na rɔ diɛn, ko̱r jɛ kɛ buɔ̱m, jɛ kɛ power, ca jɛ kɛ peace, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱ ko̱r, wä bi kuäär kɛ Africa politic, jɛ kɛ buɔ̱m, ca jɛ kɛ freedom, ca jɛ kɛ democracy. Democracy bikɛ lɔ lat i̱ yɔɔ mi ci government kulɛ ka̱n, bi ŋuɔ̱t kulɛ rialikä. Thil democracy bikɛ riet kä Africa, bikɛ ko̱r. Nuer community mɛ mi ca ji̱ cak thi̱n. Kɛ buɔ̱m di̱i̱t mɛ kɛ White Army ɛ ber kɔn tëëkɛ power duɔ̱n a kɛ. Kulɛ go̱o̱r mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee tëëkɛ du go̱o̱r nuŋu. Kɛn i̱ te ni bikɛ moc kɛ mec. Bi rebellion bi luuk. Mec diaal kual nɛk Nuɛr ni kual kam kɛ Nuɛri. Te ram den ben kɛ Nuɛr lɛ. Kulɛ go̱o̱r mi ji̱ ran ni pol, ram mi ji̱ rɛ ji̱ kɛ la politician kulɛ go̱o̱r ŋu. Kä ti kɛ Nuɛr community min go̱o̱r ŋu. Go̱o̱r ni mec. Go̱o̱r ni politic. Bia di unite. Leadership kä South Sudan ci ran bi jek mi Nuɛr a thil ko̱r. Kɛ tam ti kɔn thi̱n ɛ bi jek kɛ ko̱r. I hope ci kɛ lesson kɛn a learn. Min kuakä yɛn kɛn jiath kɛl ma iwä kä jum. Ci yɛn a lɛr kɔn mëëdan wä mi yɛn thin ɛ fake peace. Ɛ lat kɛ mëëdan wä gat i̱ duel ɛ naw kɛ dec kɛ peny mi ɛ mal a wanɛ kɛ dec dan ca mi unlimited. Mi lo̱k kɛn ɛn dhän thilɛ peace. What about now today? Teddy. Mi lat kɔn ɛn cɛ wä lɔcdiɛn right now. Mi yɛn ɛ naath ɛ. Yiëë da̱ŋ ni bat kɛ rɔ̱diɛn gat mɛ cɛ ya göl piny. Dɔ̱ŋ kɛ naŋ kɛ riatdädiɛn. Ni wan Puɔt Kaŋ ca yiɛn. Pua̱r Kol ca yiɛn. Mëë kun nɛ la la na mëë dan wanɛ nɛ la nɛ ni mi jiɛk tëëdiɛn tämɛ. Jani mal. Gari di na rɔm kɛ mi jiɛ thok. Di tëëk mal. Mal jani. Jani mal right now. Jani. Ŋot bä te ram mi ruac wä tëëk mal mɛ thin. Lɛl yɛn kä system yɛn government ko ca mal thɔɔc ni wal di bɛ tuɔɔc ca na ca yɛn na di lɛ yɛn. Jani mal. Jani mal. Ɛn thil mal. Mal thil jɛ ci kɔn a cuka. So ti diaal jɛ thuk ca wuɔt ca du thin wuɔt kɔn ti thil mi cɔl mal. Mal thil jɛ big day one until now thil mal. So confusion jɛ tekɛ Nuer community. So dɔ̱diɛn ni bi kɔn understand ki mi kɛn ŋa̱c ji̱ raan politic ɛ kac. Politic riwdɛ kɛɛliw ɛ kac. Polite way all the time. Min la min ne guec min kula thuɔk ca ja lat kɛn lat ruac na kɛ gek. Dee yi ful kɛ run diaal dɔŋ. Bi lɔc kula kac ku politician a use di bi lɔc kac kɛ jɛ bi yi keep system kɛ gua bɛ. Bi wä dɔŋ tem lɛt kä thil duɔ cäŋ kɛl. Nothing working. That is the nature of politics. So ŋäcni jɛ mi guuri politician bi ŋa̱c what bi ŋa̱c wun ɛ politics ti jɛ de kɛ din kac kui̱ thuɔk de. Any politician a lɛt kɛ interest de cɛ lɛt kɛ interest dubu ku so mi jiram supporter ci ja cɛ de lar ji. Nhɔk ni bi kɔr ti kɛ bulu kɛ mɛn jek bɛ jek kɛ bulu kɛ ti kɔr. A yi naŋ a tik a tiel bi miɛr jɛn kula na la de pɛk kɔr de politician mi. Ku thil mi jek. Kä thil thuɔ̱k mi lɛ rɔɔdɛ. Nɛ mɛ ca lat ni mɛ dan ti mɛ yin a yiëth kä 2013. Ku ja̱ŋ yɛ rialikä. Ku bɛ Nuääri nɛk kɛ pek ku. Ɛŋa ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ yɛ bi dɛn ku. By the way, ni mëë lat kɛ mal kan lan ni mëë näk mëë root cause of the conflict i̱ wa ca ku lat kan lan ni jɛ wa da̱a̱ŋ ni position i̱ ci mal ben kɛ kui̱ ku ci ran position jɛ bi yio̱w jɛ. Mëë no̱o̱ŋ ko̱rɛ ku Nuäär näk kɛ duŋ SPLM kan lat mɛ walɛ ka ci na dee ciɛn. Tëëk ni ri ca näk kɛ ba ko̱r tɛr ci kɛn ko̱r tɛr kɛ lɔcdiɛn. Tëëk ni ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca ciöran ca to̱l ca tëk to̱l. Ko̱r tɛr ko̱r kɛ lɔcdɛ. And then ca muɔ̱ny ɛ buɔt kɛ kac. Ka̱n la thuɔ̱k. Ca kɛ näk kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kä Nuääri ka̱n kɛ la thuɔ̱k. Cuc gaatkiɛn, wanikiɛn, manikiɛn, ji̱ dhuaariɛn mi tëë tëë kɛ derɛ kɛ lät kɛ. Derɛ pur kiɛ rɛ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ wɛth derɛ ben kɛ wɛth derɛ opportunity derɛ jek derɛ ciɛ manɛ bɛ lät kɛ. Ɛn a la cieŋ. Raan mi näk i̱ ko̱o̱r ba näk kɛ thuɔ̱k. Kä thuɔ̱k kɛ näk ram mɔ ji̱ ram mi kula politician mi näk na ko̱o̱r ba na näk gɔaa ni bi thuɔ̱k bi lat. Riɛm nath la nath ciɛn. Nuäär tɛɛr ko̱r kɛ thuɔ̱k. Mi ci raar jek kɛ ɣöö nɛ bɛ thuɔ̱k lat la Nuäär ma la cuŋ kɛ jɛ. But problem näk Nuääri kɛn kɛn ŋa̱c wut nɛ ci na wä kä language dädiɛn. Language of politic. Ci na wä kä community dädiɛn, community politic. Min thil, min di̱t ni kac kui̱ thuɔ̱k. Ba na ben thiath in te nɛ ben a wu, ben a kööb, ben ran support. By the way, ci yɛn mɛ näk wec. Ram mɛ go̱o̱r ni buluk mi di̱i̱t, ci kɛ go̱o̱r kɛ buluk dun, run wek kɛ jek bɛ pal pɛn. Ɛn a ra ciɛn. Ni di ŋuan cakɔ thuk. Kɛ kui̱ kɛ kua politician support Nuääri kɔn cakɔ thuk kɛ politician kɔn ti ŋuan cikɛ ni ŋuan cikɛ ni ja̱ nak. Na ra ciɛn. Ala tɛn ko̱r mɛ dee gɔ̱a̱n bɛ jiäkni kɛ kɛ nɛy dee moc nak riɛk. Instead of bɛ jiäkni Nuäär innocent people. Gɔ̱a̱n bɛ la jiäkni kɛ bi Nuääri ti dee tɔ̱ Nuääri bikɛ lɛ cuut bɛ jiäkni kɛ kɛ nɛy dee kun a naŋ a tik run yɛ ŋuan thil thuɔ̱k lar. Gɔ̱a̱n bɛ jiäkni kɛ wec Nuääri mɛ i̱ roni kɛ lɛ kä ra daap kiɛ kɛn tuɔɔk kɛ cäŋ kuur. Gua̱a̱c ca na näk thi̱n bi i̱ roni Nuääri bikɛ bi jɛn gua̱a̱k bakɛ dap thi̱n. Kɔn ca naŋ a tik wuni. Wec ni politician kɔn cuan ni thɔpuɔn ni ram mi kɛn kɔn a ŋa̱c. By the way, cu kä politics mi kɛn the nature of politics mi kɛn understand to the meaning. Area mi thil thuɔ̱k ɛ politic. Mi ti kɛ thuɔ̱k Nuäär kä wi̱i̱ kä politic. Gɔ̱a̱n bi politic kɔn understand before bi wä kä thuɔ̱k Nuäär. Ti kɔn kɛ ŋa̱t kɛ culture diɛn, ci culture wal. Ni ri di ŋuan lɔcdiɛn kɛnɛ braindiɛn ca change education. Anything mi ci observe, you read books, ci cieŋ kä West, ci cieŋ kä Africa wi̱i̱ ni kiɛn. Ci culture ni kiɛn ci observe. Ciaŋ di̱t kä luaac jɛn ti kɔn thi̱n ɛ. Ciaŋ kä bi rɔɔd go̱o̱rä kɛ cuɔ̱c nɛn ɔ kiɛn jɛn ti kɔn thi̱n ɛ. Jɛn ti kɔn thi̱n ɛ. Education, ciɛ nyɛ lo̱c nɛn yi ŋuan. Kɛ ni tɔt ŋot kɛ Nuerism, cäŋ ci ka̱n duel gɔ̱rä. Kɛ education bi guic wec gɔ̱r ni min gua̱p yo̱o̱ jek thi̱n. Ci kɛr gua̱c ca Nueerikun näk kä bi lat jek ca yɔk pɛr kɛ ja bi dhil lo̱ thi̱n. Ca lar kɛ nhiam bi jiɛɛn bi wä kä Jubɛ. I̱ bi lat wä jek ku Jubɛ tëëkɛ security ci ta̱a̱ wal cɛ rɔ ti change. Ci lat wä jek yio̱k jek. Bi claim to be, I wanna be a county commissioner. Wi̱i̱ lɛt kä system i̱ ci mɔr näk, ci mɔr keep kä unity. That's why gur ni education. Ci cuŋ kɛɛl community ku lɔcdu ca dhɔŋ kɛnɛ wi̱cdu. Education ci gɔ̱r. Wi̱c min go̱o̱r rɔɔdu kɛ. Therefore, a ji̱n di lɔc. Kiɛ ji̱n ŋam go̱o̱r rɔɔdɛ kɛ. I mean, ŋam go̱o̱r rɔɔdɛ kɛ. Kä ta̱a̱ nuɛn mëëdan, ŋam lɛ naath kɛ. La lät naath kɛ jɔc. Kuäär kä ro̱l Nuäär ɣöö ji̱n bi lät naath kɛ. Wi̱i̱ ko̱o̱r kɛ ji̱n kuäär ci min ca tɔr gil mi ca näk tëë ni nhiam kuur kɛ kuäär ka wɛ ram wa näk ni ko̱o̱r tëë ni nhiam cɛ di jɔk tëë keer kɛ jɛn tham guic ni gua̱n tɛɛr kɛ macdɛ. Jɛ na näk ca cu näk. Ɛ jɛn kuäär ɛ go̱o̱r ro̱l Nuääri cɛ go̱o̱r ɛ bi wä nyuur jɔk. I̱ jiök na wi̱i̱ a ko̱r ji̱ mi tekä pɔl online kɛ na kɛ. Thilɛ jɛ kä nɛy ni ŋuan right now. Tɔr gel mɛ ca näk cɛ history cɛ mɛk. Bɛ tekɛ kɛk ku cɛ history cɛ mɛk. A jɛn ko̱r, a jɛn kuäär Nuäär mi go̱o̱r kɛ kuäär Nuäär wëë ko̱r. Ca ji̱ kuany mi ci wä ko̱r mi ci ŋɛɛny kɛn ɔ li̱t Nuäär. Kɔn leader kɔn ca ji̱ kɛ leadership education ni cɛ gɔaa. Ba a muɔ̱nyɛ kɔm nyuun nhiam. I̱ ba lɛ la kan commissioner mi ci ko̱r ben tëë ni jɔk kɛ rɔ jɔk nhiam. Kuäär Nuäär bɛ dhil wä ko̱r all the time bɛ te nhiam cɛ bɛ te jɔk. Ba la ba na ŋi̱i̱c kɛ jɛ ram mi go̱o̱r bɛ Nuäär ruac bi dhil bi li̱w kɛ nhiam ben nɛy diaal kɔ̱kiɛn bi dhil ko̱r. Ci bi te jɔk. Kööb na kulɛ buɔ̱m mɛ bum kɛ Nuääri nɛy diaal buɔ̱m buɔ̱m kɛ Nuäär tit kɛ. Sam cɛ nyur jɔk tëë ni nhiam. Dudiɛn thuk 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 waŋ kɛ ci mɛ kɔ tɔ̱ nɛ nhiam waŋ kɛ. Ɛ jɛn way to be ram ran. Kä jɛn bum kɛ naath kööb mi ci kuäär nhiam ca ku näk. Bi na ku buɔ̱m more than before. Ca moc kɛ buɔt ca töl. Bi na buɔ̱m more than before. Kä jɛn way to be a Nuäär kä go̱o̱ŋ kä la ja̱a̱ŋ ni kä thuk duel kɔn diaal kä do̱r kɔn diaal. Ɛ jɛn way to be ram raan ci kɔn dual kɛ raan. Kä ca kɔn lead ram thilot. Kä education ca kɔn bi lead ni ti thilot kɛ go̱o̱r kɔn wä tekɛ nyuan diaal. Kä ciaŋ culture Nuäär kä nyuan diaal kä education tin moc kɔn kɛ riɛk kä politic. Mi wi̱i̱ kä Nuäär life. A loc kɔn jɔk. Rudiɛn diaal ca dee nyuur kuaŋ ci dee nyuur ŋa̱t gua̱a̱r ruac na thi̱n di te ni jɔk liɛŋ ni di lar lat kɛ. Ku lat lar lat kɛ lat kɛ ji̱ köö ti ŋa̱c kɛ ruac. Ti cuŋ kɛɛl community ti tëkdiɛn ci kɛn kɛɛl ba näŋ ni kɛ lat kɛ ni wun nɛ bi nɛ win. Kä ko̱r ɛn bɛ naŋ ɣɛn. Kɛn nyuan diaal te education gua̱a̱r lat ni ŋuak thi̱n kɛ muɔr kɛ lat dee ni kɔ ŋuak lat kɛ Nuäär kɛ pɔk kɛ dan. Why we do war ci kɛn ti thi̱n. Right now. Ti kɛn nɛy ti ku kɔn destroy kɛn nɛy ti thilot ni wal kä Nuäär cultural life. Kɛn nɛy ti ku kɔn destroy kä education right now nɛy ti thilot. Ku ci kɛn focus kɛ Nuäär community, they focus for their own family future. Naŋ a gan in kiɛ rɛy rikä ci kɛn kɛɛr gat kɛn ka duel gɔ̱rkä. Jin ci kɔn tɛn ta politician. Nɛ mɔ jin the problem dan moc kɔn kɛ riɛk. Ni ri thol luɔt mëë dan kä Nuer cultural life ci bi thot ci bi te luɔt education. And then di kɛn bi nhial kɛ ni kɛ ca guiy lo kɛ ci kɛ gɔ̱a̱r de ŋic kɛn ŋu. Ma gɔ̱a̱r ci ŋäc ŋɔaani. Cu ŋäc ŋɔaani mat kɛn gɔ̱a̱r. Ŋäc ŋɔaani kɛn gɔ̱a̱r ci kɛn bä kɛɛl. Ɛn ɣöö ci gɔ̱a̱r cɛ min ɣöö ŋäc ŋɔak. Ŋäc ŋɔaani te thi̱n before kɛn gɔ̱a̱r. Tëë nɛy ti kä community kui̱ kɛn thoŋ li̱th cɛ min kui̱ kɛn ŋɔak. Ci kui̱ ŋɔaani. Kui̱ Arabic cɛ ŋäc kui̱ ŋɔaani. Kui̱ ɛn Chinese mi ŋäc Chinese, kui̱ Chinese cɛ ŋäc ci kui̱ ŋɔaani. Mɛ liŋ li̱th kui̱ kɛn thoŋ Nuɛri, do you think kui̱ kɛn ŋɔak? Ɛ language education ɛ mi go̱r ni jɛ ciɛr kɛ language. Ci ŋäc ŋɔaani mi ran gɔ̱a̱r ca guic ŋäc ŋɔak, ci ŋäc ŋɔaani. Ram kɛn gɔ̱a̱r bi tam ben bi gɔ̱a̱r run bi ram mɔ bɛ wä leny kɛ kui̱ ŋɔak ni wän. Ram ŋäc ŋɔak bi kɛn gɔ̱a̱r mi wä gɔ̱a̱r bi ram mi kui̱ ŋɔak bi ŋäc gɔ̱a̱r bɛ wä leny. Cuanɛ ka matdɛ. Kɛ gööl. Ɛ jɛn kɔn guic mi go̱o̱r kɔn leader, kɔn ca go̱o̱r leader mi ŋäc gɔ̱a̱r. I̱ cɛ gɔ̱a̱r i̱ ba go̱o̱r. No, dee moc kɛ secretary mi te communication skill. Kɛ leader mi ŋäc kɛ ŋäc ruac kɛ thok Nuɛr, ɛ jɛn go̱o̱r kɛ work. Ba moc secretary mi ŋäc gɔ̱a̱r. Bɛ nyiŋ gɔ̱a̱r piny. Banɛ move on. Banɛ move on. And lastly, mi dee lar kɔn ku dɔŋ cɛ naan bi nööŋ ku bä wä lɛt. Bä luny jɔk kɛ weekend puɔ̱ny cuɛ ben bä kɛ run nɔŋ mi cɛ tekɛ time. Mi dee lar kɔn jɛ nɛ. Mi latdɛ nɛ mɛ mi ti kɔn thin ni cɔal ɛ tɛr. Ci politic ɛ tɛr. Mi ci loc, mi ci went back to 2013. Na kɔn kɛ tɛr ca kɔn nɛ kɛ politic. Mi na kɔn kɛ politic ca kɔn nɛ door to door. Mi ku na kɔn door to door mi dan kɛ Juba. Ɛ tɛr. Tɛr du ji̱n nɛ ito bikɛ nɛk. Bi gaat kiɛn bi nɛk, bi mɛn kiɛn nɛk. Bi te kiɛn bi destroy kiɛn bikɛ kan bi yuk kiɛn kan bi thol biɛt kiɛn bikɛ tok. Cɔal ɛ tɛr. Ci politic. Kä politic ca lat kɛ. Lat jɛ kä South Sudan mi thil government. Thuk duel bɛ cuɔ̱ŋ ca power ca kan bia nɛy ti thiɛn kɛ your opponent kä politic kiɛ kä communal kä life ŋa̱t kä traditional life. Mi thiɛn kɛ ethnic, you know, like tribalism issue la yɛn a yieth ni wal. And then bia nɛy bia kä cieŋ a jiɛk ku ca power ca dhɔm. Mi ti kɔn thin ɛ tɛr ko̱r. Min di la kɔn yɛn nɛy diaal kula te la pay ben social media kɛ nɛy ti kɛl ti nɛy kɛl kä social media kɛ last 12 years. Dämɛ ɛ tɛr ca ruk. Mi pɔl lɔcdu ɛ ti kɛ duun mi guuri. Thɛk nɔ diri biɛt. But mi lät ni jɛ kɛ lɔc nuäär ala wuu ti kɛ lɔc nuäär. And then bi ruac. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat nuäär ti tekɛ lɔc nuäär. Dämɛ ca rup, ca rup, rup go̱r. Bɛ ko̱r lɛŋ ni nuäär tekɛ nuäär ti. Little bit by little bit bikɛ mat. And then bikɛ cier kɛ la̱th gua̱a̱ kɛɛl. Bi kɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ bɔr tɛɛr. Ci rup rup go̱r mi ti kɛ lɔc, lɔc da̱a̱r ɔ. Ku tëë nɛy ti cuɔ̱ŋ between. Ku ca regime ca bɛ joc. Bi cuɔ̱ŋ between run ku regime wen ɔ mëë dan ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ nɛy tëë ni la̱th kɛn mi cɛ kɛn ɔ go̱r. Ca jɛ go̱r jɛ rap mɔ. Bi rɔ moc kɛ kui̱c. Wut mi tekɛ lɔc nuäär. Cieŋ mi tekɛ lɔc nuäär bä rɔ moc kɛ kui̱c bä cuɔ̱ŋ between. Either bi ji̱n rebel minded kiɛ bi regime bi support. Ci bi cu cuɔ̱ŋ between. Bia liŋ ni riet ben kä ciökni bi bet. I̱ cɛn ta̱a̱ between. Cɛ between cɛ go̱r. Bi rɔ moc kɛ kui̱c. Mal mi gɔaa cɛn Kuoth. Bi rɔ dee moc kɛ kui̱c. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱r nan a ŋäc thi̱n. Ci kɔr bi ŋa̱c gua̱a̱r dee bar ŋäc kɛ riɛk nuäär nɛmɛ. Kɔn nuääri bi kɔr ŋa̱c kɛ riɛk mɛ. Kum wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kä ja̱th duni biɛt ci luac kä nyiŋ nuäär tini. Ba ji̱ consider ti kä regime. Kiɛ ba ji̱ consider thil i̱ luɔt. Ku ram mi te kä regime ram mi thil luɔt. Ram mi cuɔ̱ŋ between ram mi ku regime support. Nɛmɛ ɛ tɛr. So kä kɔn nɛy diaal White Army te kä Western world kä back home kä Africa kä gɔrɔɔr. Banɛ divorce politician ni kɔn te te ka̱n kɔn. Banɛ divorce kɛ ka̱n commissioner kɔn. Banɛ divorce kɛ representative ni kɔn tin ku regime support ci kɔn bi cieŋ kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈ran. Ku laŋ naŋ kɛn laat ci White Army ci wä jiɛɛn ci nɛmɛ lɛl ruac kɛ phone kɛ private man. Community mi yiëëdɛ kɛ ji̱ tɛ̈r bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r. Ci bi cuɔ̱ŋ kɛɛl ji̱ tɛ̈r. Commissioner kɔn, member of parliament kɔn ti lɛt kɛ ka̱n kɔn ka nuääri kɔn diaal. Bi kɛn kɔn la thuɔ̱k. Ku ti na ko̱r ruac na ko̱r ɛmɛ rɔɔdɛ. Yɛn mi lät yɛn kɛɛl ŋot yɛn kɛ regime Salva Kiir, bia jiɛɛn kɛ area. Kä mi cia mat kɛ community bia resign. Gari ci kɔn bi lät kɛ nɛy di ku lar naŋ kua kɔn lat lät kɛn secret ni kɔn lät kɔn bi kɛn kɛ naŋ yɔt kɛ piny. Gari nɛ kɔn wä dan. Either bikɛ jiɛɛn kɛn wä bi kɛn declare bi kɛn resign. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi näk na ro̱diɛn bia te kui̱ kɛl kä ro̱dun ciar bi mat kɛ ji̱ tɛ̈r. Kɛ ko̱r ci tuɔɔk kä Nathir. Duŋ ciöön nɛ tɔ̱ɔ̱r cɛ let nɛ yiro tɔ̱ɔ̱r duŋ kɛn ko̱r ŋuɔk. Nɛ kɔn dee kɛ kɔ yio̱w. Ca yio̱w nööŋ te nɛ jäl kɛ yio̱w. Ruac kɛ naath go̱r kua̱r White Army ni kɛn ɛ buɔ̱m buɔ̱m ni tɛk kɛ ko̱r tin tekɛ riɛt. Kua̱r wi̱i̱ni ca yio̱w cakɛ nööŋ ni kɛ Nathir County. But ci tɔ̱ɔ̱r cɛ lar nöp. Ba lɔ lat kɔrɛ. A cɛ ba lat cɛ ni tɛk. A lɔŋ ŋuɔ̱t a tɛk macdɛ wakɛ a thilɛ mi ŋa̱k. Wuni ti kɔn kɛ riɛk wuni tɛ la ji̱ tɛran kɛ nuɛɛri kɔn ti kɛɛl kɛ kɔn. Mi guici ka̱n commissioner kɔn minister kɔn diaal kɛn ku kɛn lɛt kɛ government of Salva Kiir kɛn ji̱ tɛran. Wuni gua̱n bi kɔr da̱a̱k kɛ kɛ. Ku thuk kɛn ka nuɛɛri kɛ their own benefit. Thuk kɛn ka nuɛɛri for their own benefit. Banɛ divorce kɛ kɛ. Yɛn banɛ tik da, yɛn banɛ tik ɔ. Mi te ci kɔn lɛt ci kɔn mi tik ɔ mal. Jäl kɛ yio̱w ba ni ŋuan ba kɛ naŋ. Tekɛ confusion, kɔn ni tekɛ yio̱w kɛn tekɛ confusion. Ala duɔ̱ɔ̱r bi naar da̱a̱k bikɛ te kui̱diɛn bi kɔn te kui̱dan. A jɛn bi ko̱r kulɛ ba ko̱r kulɛ tɛɛr gɔaa. Nɛmɛ ɛ major war cɛ kɔn thuŋ tok South Sudan civil war thɛmɛ ŋa̱a̱k. Kɛn idiɛl a yiɛn kä Juba thɛmɛ go̱o̱r kɔn thi̱n nɛmɛ go̱o̱r kɛ ŋi̱c kɛn wä kɛ thi̱n wä kɛ maliɛn wä kɛ ŋudiɛn nɛmɛ go̱o̱r kɛ thɛmɛ naŋ kɔn thi̱n. Kɛ part of the regime näkɛ kɛ ro̱diɛn yɛn kɛ, I don't even care about them. Ɛn kɛɛr kɛ Nuer Alliance tin te kä Jubɛ tin ca trap in kä UNMISS kɛ run 11 kɛ run 12. Nɛy diaal te ka̱n kɔn tin lät kä cieŋ kä UNMISS kɛ run diaal. Tin cuc kä Kenya, kä Ethiopia, kä Uganda, kä Sudan, kä Libya. Amɛn Tanzania na thin. Kä nɛy ri kua kɛɛr kɛ kui̱diɛn. Cɛn kɛɛr kɛ nɛy ri a yiɛn tɔn. Cɛn kɛɛr kɛ kui̱diɛn. Ku bi kɔn cuc nɛy ri ca yiɛn tɔn ni kɛ nɛy ri kä Jubɛ run diaal kɛn jak kɔn ja cuc tɔn. Riɛk dan mi guth kɔn, mi kɔn woc a problem. Aŋa de, a very simple, like one, two, three. Banɛ divorce kɛ ram mi tekɛ link kɛ Salva Kiir. Bi kɔn completely divorce kɛ, ci kɔn bi cieŋ kɛ kɛl no more. Banɛ cuɔ̱ŋ dan, banɛ kuran tɛr kɛ tɛra. A jɛn bi kɔn gɔaa. Thil confusion mi go̱r kɔn. Mi yieth na ni ciɛŋ la tɛk confusion ni tekɛ yio̱w kɛ na moc confusion kɛ kɔk na kɛ yio̱w. Nɔmɔ ɛ jɛn kɛl banɛ lat kɔn ka Nuɛr ca rɔ yiɛn kɛɛl. So White Army diaal tin ji̱ keny bia rɔ unite nɛ mɛ riɛk dan kɔn diaal. So regime ɛn go̱o̱rɛ wun nɛ bɛ ram bɛ yieth ram bɛ ram ji̱ wä ci te thi̱n. Nɛ mɛ thil ram te thi̱n nɛ diaal tekɛ thi̱n kɛɛl. A jɛn divide and rule go̱o̱r ja̱a̱ŋ ku ba Nuäär kulɛ convince, ba Nuäär kulɛ convince. Ba kɔlɛ convince through Nuäär kɔn tin go̱o̱r ni yio̱w. Kɛn lat kɛn nɛ diaal lat kɛ in deep interest kɛ high percentage kɛ Nuäär community. Ku ba raan moc kɛ yio̱w ti ŋuan ku ŋäc yɛ gat wecɛ mɛ ɛ gat dhuaarɛ mɔ bɛ lat mi di̱i̱t bɛ wä lat. Do your homework. Bi nɛ diaal convince ku bi kɛn ɛ nɛɛk kɔn mi ciɛ jɛn and then ti lat ciɛ lat. Wuni lɛm ni wɛŋ kɔn. Lɛm ni wɛŋ kɔn. Ri cu ŋäc mi ti piny yɛn ni diaal ca moc kɛ buɔt kɛ ko̱n a thɔr mɛ. Ca yɛ ben guil. A county commissioner Godwill Wal. Member of parliament ti ku yɛ represent kä Malakal. Ca yɛ guil kɛn. Kä member of parliament ni wel tin cɛ ku yɛ represent kä Juba. Ca yɛ guil kɛn. The answer is no. Nɛy ni pɛy kɛ kɛ yɛn. Täämɛ ca yɛ kap ko̱r kä ca yɛ moc kɛ buɔt kä ciɛ li̱w. Tham mi guiɛl. Di yɛl ŋuɔt wä bia la support. Run mi wi̱i̱ ti mi wä di wä gɔaa bi ŋuɔt wä bia support. Member of parliament ɣöö ku na represent. Ti kɛ na ti ku represent. Then ŋi̱i̱c jɛ ki tham jɛ kuany kɛn kɛ kuany. Kua appoint Salva Kiir on you. Mɛ kɛn you kɛ. Wuni lɛm ni wɛŋ kɔn. Nɛ mɛ tɛnda ni diaal te nhiam kä kɔn te ci fail politics ci ka ni di diw ci kɛ liw. Wi̱i̱ kɛn liw all the time. Tha̱a̱ŋ ni ci kɛ retire. Tha̱a̱ŋ ni they are not focusing ko ci brain diɛn ko dysfunctioning a little bit. Nɛ mɛ ɛ tɛndan thil kɔn hope kɛ rat diɛn ban bi kɔn luɔk kɛ kɔn bi la tɔn ni ko nɛk ni doran. Ɛ generation da bandan unite. Banɛ divorce kɛ nɛy ti ku lät kɛɛl kɛ Salva Kiir. As soon as possible ci kɔn bi te connection kɛ kɛ. Otherwise bi kɔn prolong ni problem dan. Nɛ mɛ tɛr. Ma dɔ̱diɛn ma thɛy dee kam ji̱ South Sudan kiɛn ŋa̱c kɛ thok Nuääri. Bɛ la Shuluk stay away from this war. Shuluk community stay away from this war. Stay away from this war. Shuluk community stay away. Thim naŋ ithin ni kam Nuääri kɛ jara. Wä yɛ rɔdun. Yɛ ca ben moc kɛ problem. Run bia wä wiee ci Nuääri lɛ mi lɛ Nuääri. Stay away. Ji̱ Maban ŋa̱cɛ stay away. Anyuak stay away. All Equatoria stay away from this. Deal your regional issue. Mostly Anyuak community stay away from this. Nɛ mɛ kam Nuääri kɛ jara. Mi tiek Nuääri mi kɛn understand mi ŋot kɛɛl kɛ Salva Kiir i̱ National Army. I̱ ba bi jak bi Nuääri bi näk. Mɔ inɛ kɛ run. My friend, ca i̱ bi kuɔny kɔ. Ci nɛ i̱ bi kuɔny. Nɛ mɛ South Sudan wek kɛ more than Rwanda. Mi kui̱, mi kɛn raan a liŋ. South Sudan wek kɛ more than Rwanda. Very soon. Thuk duël diaal ɛ kuɛn tini stay away. Ɛ Nuääri rom kɛ diɛŋ kan kä ro̱diɛn. Ji̱ Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir ji̱n National Army. I̱ ca ji̱ moc kɛ mɛc, i̱ ca ji̱ ŋi̱eec, i̱ ba ji̱ lony i̱ bi wä yiëë kɛ cieŋ muɔɔri. Wi̱cdu ŋot ɛ kuëë. Ŋot ɛ ci guic. Ji̱n ken ni guic kɛ brain. Thil mi cɔal i̱ government kä South Sudan. Youth kɛ ni ji̱ against your own community. Ca jɛ moc kɛ youth tɔt a ji̱ nɔ ciɛ mɛk kɛn i̱ mɛk, my friend. Kɛn youth tɔt ni ji̱ kɛn youth dee pɛy ji̱. Kui̱ kɛ kɛ youth kam kɛ ji̱ kɛ wä näk ciɛ muɔri. Thil mi cɔal i̱ government kä South Sudan. As we speak today, yesterday, Dinka ni ca kɛ arm to the teeth, ca kɛ kam mec diaal kä Warrap, ca kɛ kam mec diaal kä ŋa̱t kä Eastern, kä ŋa̱t kä Western Upper Nile. Ca kɛ mec diaal mɛk dhɛn cɛ ca kam Dinka ni. Mi kin iliŋ dhɛn cɛ liŋ. Ca kɛ moc kɛ mec kɛn diaal koci kɛn ŋa̱c i̱ Nuääri ka ben kɛ ko̱r. Kɛ mi dan kɛn moc kɛ mec kɛn bikɛ ben kɛn a thɛr bikɛ nɛk kɛn rescue thani kɛ refuse koci kɛ duɔl. Tämɛ ca kɛ moc kɛ mec. Ɛ kam dan ɛ tɛr. Ɛn ɛ Nuäär mi wä tekɛ, mi wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir, whether ji̱n politician, kiɛ ji̱n general, kiɛ ji̱n ŋu, ji̱n tëë government ku la̱t, my friend, yuɔth kɛ di ci ŋäc. Ŋu ko̱r tuɔɔk run, ba jak kui̱ Nuäär, ba ji̱ näk. Ci nɛ yɛ päl ba ji̱ näk. By the way, ca yɛ bi kuɔny. Nɛmɛ ko̱r thuk duël da̱ŋ rɛw. Ɛ ko̱r thuk duël da̱ŋ rɛw. Ku there is no government kä South Sudan. Nɛmɛ tɛr yɛn White Army, nɛmɛ tɛr. Tɛr la kɔn thuɔ̱kä. I̱ mi there will be a government kä South Sudan bɛ tuɔɔk after the war. Mi Rwanda da̱k ci na rɔ thuk. And then it Rwanda tekɛ government ku cikɛ learn kä mistake. Ca system mi gɔaa mi tekɛ government ca establish kɛn ci tekɛ government ci tekɛ constitution mi kuna mi kua respect ni diaal kuna government. Wecdan thilɛ constitution, therefore wecdan thilɛ government. Nɛmɛ tribal war. Nuäär mi wa näk kui̱ Dinka ni ji̱n National Army, ɛmɛ go̱o̱ri ji̱. We have no government, nɛmɛ tribal war. Ɛ kamdan kɛ gaat-di. Liŋ ni yɛ gɔaa yɛn Nuäär diaal ni tekɛ guɔ̱r ti te kui̱c mi ba ji̱ jak run. Jak ji̱ ko ba ji̱ yuuc, jak ji̱ ko ba ji̱ wä näk. Jak ji̱ ko ba ji̱ näk cie mɔɔri ko Nuäär kul tekɛ tɛr kä ro̱diɛn ko divide rule bi ci accept. Nɛmɛ tɛr. La ni a wä lɔcdan kua ɛ tɛr. Shuluk, stay away. Equatoria ni, stay away from this war. Deal with your own problem kä Equatoria region. Leave this war between Nuer and Dinka. Kä dee Nuäri kɔn diaal ti ŋuɔt kui̱c mi go̱o̱n ɔ biɛn kɛ ri̱c. Tëëkɛ ti nyin ŋuan ti la̱t kɛ rok kɛ piny dɔ̱ŋ ciɛ ni nyin ŋuan kɛ ŋäc. Kɔn ti nɛy kɛ media ŋäc ni more information. Diɛn kan da̱a̱ lät kɛ köp ba Nuäri ba kɛ kɔk. Ba Nuäri youth. La yɛn a liŋ ŋuɛn miny 12 go̱o̱r yɛ ba lɛl la governor. Ɛ nyɔk kiɛ ba lɛl la vice president. Ku mi lät kɛn mɛ gɛn ba Riɛk Macar woc ba replace kɛ Nuäär. Wi̱c kɛn Western Nuäär mi bi kɛn bul nööŋ. Wi̱c kɛn bul kɛn tekni kɛn kɛ buɔ̱m. Therefore mi wa bul youth kiɛ ba moc kɛ position mi di̱i̱t, therefore then bi thil ko̱r kui̱c mi. Kui̱c mɛ go̱r kɛn bikɛ lɔw nööŋ kɛ kiɛ ji̱ kɛny. Ku ba moc kɛ power. Therefore bikɛ nɛ kɛn bi kɔn bin. Youth kɔn ni kɔn Dinka ni. Youth kɔn ni kɔn. So ko̱r mɛ ci Dinka ni yɛ luɔ̱ŋ kɛ ji̱ ni kɛn ci kɛn luɔ̱ŋ kɛ nɛ ci kɛn divide rule ci kɛn nööŋ Nuer community ca yio̱w nhɔk Nuer, therefore ba yio̱w nööŋ Nuer community. So kɛ kui̱ kɛn mɔ bɛ wi̱i̱ bɛ kuɛ a di lar wun nɛ ko̱r mɛ di̱tɛ rɛm rɔɔdɛ nɛ mɛ tɛr. So puɔ̱nɛ bɛ rɔɔdɛ gɛk kɛ jɛn ca guic ca tuut dak. Di lar wun nɛ bɛ pek kɛ ciɛk ban lɛ jɛ kɛ run kɛ run duɔ̱ŋ bɛ ben kɛ ba, the same time. Di lar wun nɛ mɛ tɛr. So last word wun nɛ ni diaal ti ruac kä social media tin ku Nuɛri tanic tin ku Nuɛri kä kɛ Nuɛri. My friend, kɔn Nuɛri ti la liŋ tini cɛ go̱r ba nonsense people ba nyin ba liŋ. Nuɛri mi ci ruac kɛ Nuɛri interest ci kɔn pay attention kä dee latdɛ. Raan bi la ni riɛk dhɔaarun bi cuɔ̱ŋ ji̱ dhɔaarun. Riɛk Nuɛri mɛ cɛ go̱r bi raan la ni benefit kɛ jɛ. Bi duɔ̱ɔ̱c jek kɛ riɛk Nuɛri ca go̱r. Bi dhil cuɔ̱ŋ kɛ Nuɛri. Kä mɛn di̱n yɛn kä ti diaal a tini contribution is wrong. Bi yio̱w yuɔr piny ɛ ber pay ciɛk. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ White Army. Ni diaal a moc kɛ buɔt banɛ kɛ tweet. Mɛ dee kɔn luŋ a lɛn mɔ banɛ lat. Ji̱n every pay check bi yio̱w wäl kiɛ 30 kiɛ muɔɔr bikɛ yuɔr piny. Every pay check cieŋ a pay ji̱ bi yio̱w bi käm raar. Bikɛ la bi put aside. Every pay check ɛn a Nuɛr mi tekɛ wɛth. Every pay check ci lɛt bi yio̱w go̱o̱r mi luɔk kiɛ social security yio̱w tɔ bi yio̱w wäl kiɛ 20 bikɛ yuɔr piny. Every pay check. Thil ram pɛk. Ɛ must do list kä Nuɛri diaal. Ca bi yio̱w ji̱ bi ŋa̱c mi ca i̱ pay bi ŋa̱c bi yio̱w bi käm raar. Bi lat until ko̱r mɛ jɛ thuɔ̱k. Ɛ ber pay check ki state ni kɔn diaal. White Army bia rut group. Bi yɛn tekɛ, bi na tekɛ system kɛl tekɛ lat kɛ piny kä White Army ba rialikä ba organize. Banɛ yiëth kɛ Salva Kiir banɛ remove ti kɔn kɛ buɔ̱m. Nuääri bikɛ tekɛ system kɛl. White Army yɛn bi system bikɛ rialikä kɔn banɛ divorce kɛ politician ni kɔn ca kɔn thuk. Nuääri kɔn tɛt kɛl Salva Kiir banɛ divorce kɛ ci kɔn kɛ go̱r. Mi te ram gui te ram mi ca kɔn näk kä Nathir. Thilɛ ji̱ keny ti ci resign. Thilɛ ji̱ keny kɛl ci resign. Kiɛ ji̱ Nathir ram ci resign tin ca kɔn nöŋ dhɔriɛn. Thilɛ ram kɛl ci resign. Nobody. Whether commissioner, thilɛ ram ci resign. Ci muɔɔr mi ca kɛ näk, ca kap ko̱r bök kɛ rɛn nhial li. Rin ŋot kɛ lat kɛ system mi näk ci muɔɔri. Nɛmɛ ɛ tɛr. Kɔn Nuääri tekɛ wɛth, every contribution ci bi pɛk thi̱n, every paycheck bi yuk yuɔr piny, White Army ba rɔ group ti kɔn kɛ ko̱r, ko̱r bi di̱t thilɛ nɛ Salva Kiir go̱r kɔn kan kɔn banɛ kɛ yɔ̱a̱n mac mu gua̱a̱th bɛ. We war is on. Thilɛ mi cɔal peace kɛ South Sudan banɛ yiëë.